A szczególnie ulubionym moim nauczycielem był Izrael Lichtenstein. I on uczył nas historii żydowskiej. I poza tym w czasie getta on był współpracownikiem Ringelbluma, który prowadził tak zwany Onek Szabat i archiwum z getta on uchował, a nauczyciel mój Lichtenstein był ten, który schował te bańki z materiałami z tego archiwum pod ziemią w podwórku, gdzie była szkoła żydowska na Nowolipki. On był ten, który to schował i zginął naturalnie w getcie. Poświęciłem mu niezły wiersz.